Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles akked yidles amaziɣ. Ccbaḥa n yidles ass-agi aɣ-tawi ɣer zzit n uzemmur. Llan-d yid-neɣ ass-agi inebgawen s wazal-nsen, gar ṛṛay n imeqqranen-nneɣ iḥemmlen akka amureǧ d zzit uzemmur, ssexdamen-t akka s waṭas, d ṛṛay n imusnawen. D acu ara d-inin daɣen ɣef zzit uzemmur d umureǧ? Ad nwali ass-agi. Ẓriɣ ṣeddɛeɣ-ken ussan-agi ɣef umureǧ, ay tessurfem, ahat kettreɣ fell-awen awal, meɛna aṭas i d-yennan diri-t, labeɛda imusnawen. Ilmend n wayagi ad ilin yinebgawen s wazal-nsen, ad tili ɣer tama-w tayeffust xalti Malika n At Ɛekkuc, azul fell-am. Ɛeslama-m, ɛeslama-nwen merra. Kra ɣ-d-yuɛan akk, aseggas ameggaz merra, d aya. Tirga lɛali tettuḍ? Tirga lɛali. Xalti Malika, awal ar sin, ad k-tini tirga lɛali. Ma turgaḍ akk lɛali, ad tekkreḍ akk lɛali, xalti Malika. Ma turgaḍ zzit d lɛali, ncallah. Ncallah ad yili ɣer tama-w tazelmaḍt Mass Tudert Arezqi, daɣen s yisem-is d amusnaw deg taɣult-agi. Azul fell-ak. Tanemmirt, Massa Musawi, u tanemmirt ɣef tnubga-agi i ɣ-d-txedmeḍ akka, i wakken ad nesqerdec tamsalt n zzit d uzemmur d umureǧ, u tanemmirt-im s waṭas, aṭas. Tanemmirt. Ad yili yid-neɣ daɣen Mass Sebbaɛi Zuhir s yisem-is, ula d netta d amusnaw, d aqeddac di taɣult-agi n zzit uzemmur. Azul fell-ak. Azul a Massa Musawi, azul akk i inebgawen-agi yellan d yid-m, i widak ɣ-d-yettwalin akkagi. Tazwara, am d-iniɣ tanemmirt ɣef tnubga-agi-na i ɣ-d-txedmeḍ akkagi, bac ad nesqerdec ɣef wayen yeɛnan zzit uzemmur d umureǧ-agi, u ad d-nessefhem yettma akk ayen yellan, yettma akk les recherches i yettwaxedmen ɣef umureǧ. Am d-iniɣ daɣen tanemmirt akk ɣef leqdic i txeddmeḍ, ama ɣef temnaḍt n Leqbayel, ama ɣef umezruy n Leqbayel. Am d-iniɣ afud igerrzen, nessaram ad nesɛeddi taswiɛt igerrzen, ncallah. Tanemmirt, smekti-d kan wid i ɣ-d-yettwalin kečč d ajenyur ahat. Ala, nekkini xeddmeɣ di laboratoire d'analyse physico-chimique n zzit uzemmur, en même temps je suis un dégustateur, yettma s rriḥa d lgu n zzit uzemmur, ad nẓer zzit ma d lɛali-tt, ma yella diri-tt. Je fais partie du panel de dégustation d'un jury national i yellan di tmurt n Lezzayer. Igerrez, akka d-twalam ihi, tella yid-neɣ xalti Malika, i wakken ad d-nemmeslay tamuɣli akka n waṭas, neɣ ahat nezmer ad d-nini zik akkit Leqbayel, nḥemmel akka amureǧ, nettḥar i wakken ad d-iẓẓed zzit ajdid, dɣa ma yetbeɛ-it-id akka ciṭuḥ n umureǧ s weɣrum yeḥman, acu yecban lbenna-s yak akka xalti Malika, bnin? Ṣaḥit, ɛeslama-m. Bnin? Bnin, d amxalef. Yelha zzit umureǧ, mačči diri diri-t, yelha win i d-yefraren yelha. Ma d win yersen mliḥ mliḥ, izeɛɛeq akka diri-t, ihellek. Ma d zzit Leqbayel yelha yakk. Rebɛa tɣemmar n ddunit merra, zzit Leqbayel anga tufiḍ lɛali. Xir pudi, xir akuku n ddunit. Wagi yakk i ɣ-yesseḥlan. Twalam akka ṛṛay n waṭas, nniɣ-d Leqbayel, d annect-agi. Nekker-d s zzit, nufa-t-id d ddwa, s zzit i d-nekker. Ma tqerḥ-ik tɛebbuḍt-ik, s zzit. Qerḥen-k akka les muscles-nni-inek, clel zzit. Ttazzal kan ar zzit. Ttazzal kan ar zzit. Akk lṭufan, zedɣen akk aksum-is, ad tafeḍ byan. Ad tafeḍ byan i d awen-tenna, ma acebbub daɣen, nennum akken nxeddem zzit i ucebbub akken ad yesɛu. Zik, zik, timɣarin akk zik, ndehhen akk zzit. Ma tura ttagint. Tura yella lisseur. Ssarameɣ ad teqqim yid-neɣ, wagi d ṛṛay nniɣ-d n xalti Malika akked waṭas n Leqbayel. Ad nuɣal ɣer tmuɣli n imusnawen di tvidyut ara d-yilin ama deg usebter unṣib akka n Facebook neɣ di tmeglit n YouTube Tamaziɣt Musawi. Qqimet-d yid-neɣ i waṭas n yisallen ɣef zzit uzemmur d umureǧ. Tanemmirt-nwen.